Berwyn Rowlands ydw i, ac dwi'n ddyn hoiw, a dwi'n gweithio i wyl ffilm gwobrhaelus. Pryd nes ti sylwi bod ti'n aelod o'r gymuned LHDT+. Nes i sylweddoli mod i yn ddyn hoiw, bachgen hoiw bryd hynny, yn weddol ifanc. Nath e gymryd sawl blwyddyn i mi deimlo'n hyderus, ac yn hyderus i gydnabod i fi fy hun mod i'n hoiw. Felly dwi'n meddwl o'n i 19 pam o'n i'n yn hapus hyderus yn fy rhywiogedd. Sut wnes ti ddweud wrth dy deulu a ffrindiau? Nes i ddod allan dros gyfnod o amser ac a pam o'n i'n hyderus, o'n i allan siarad efo ffrindiau gyntaf. O'n i wastad wedi cael perthynas agos efo mam a dad, felly oedd rhan i'r newyddion, os oedd o'n newyddion yn bwysig. Wyt ti'n meddwl bod pethau wedi newid erbyn heddiw? Mae gen i lot mwy o hawliau. Da ni'n cael prodi, da ni'n cael mabwysiadu plant. Yn y gweithle, mae yna ddeddfa sydd yn amddiffyn ni, rhaid cael yng Nghymru'n, felly mae pethau wedi newid yn fwy positif. Sut mae'n teimlo cael bod yn tŷ dy hun? Dwi'n cweit yn siŵr be ydy hynny mewn gwirionedd, ond dwi'n dychmygu mae bod yn fi'n hun yn golygu mod i'n hapus, yn hyderus, yn mwynhau bywyd, felly mae bodoli yn hapus, dwi'n dychmygu ydy'r prif beth. Beth fyddai dy gyngor i unrhyw un sydd eisiau dod allan ond teimlo'n bryderus? Y cyngor sydd gyda i ydy i fod yn garedig efo chdi dy hun, sylweddoli mi fydd pethau'n gwella, ella am rhai dyddiau neu rhai wythnosau, neu ambell i flwyddyn, ella bod o'n gymryd amser. Ond yn y pen draw, mi fyddwn ni yn awgrymu yn garedig iawn i gymryd camau bach sydd gobeithio yn mynd i alluogi ti i fod yn berson hapus. Rio Chung, chwaraewr snwcer 12 oed o Fangor sy'n barod yn gwneud enw mawr iddo'i hun. Mae wedi cael lot o lwyddiant mewn cystadlaethau dros Gymru yn erbyn pobl sydd lot yn hŷn na fe. A'r her nesa, wel chwarae yn erbyn rai o chwaraewyr snwcer ifanc gorau Ewrop. Dwi'n mor falch cynrychioli Cymru am y 7th tro mis Mawrth a dwi edrych ymlaen llawer i'r cystadleuaeth. Byswn ni hoffi mynd yn bell yn y cystadleuaeth, yn wedig yn y dan 16. Mae un dan 21, mae hynna jyst yn profiad ar hyn o bryd wedi dal mond yn 12 oed. Ond yn yr un dan 16, mi fyswn yn hoffi mynd yn fell a iatri o curo'r Pencampwriaeth. Mae Rio yn anelin uchel a'i freuddwyd rhyw ddydd i'w cyrraedd i'w gorau yn y byd. Ia, wrth gwrs yn y dyfodol, fyswn ni eisiau troi yn pro a wedyn ella bod cyntaf yn y byd a bod Pencampwriaethau sy'n rili dda. Ond mae mwy na snwcer i fywyd Rio. Mae e mwynhau chwarae'r piano hefyd, pan nad yw e'n hyfforddi. Dwi'n caru chwarae piano a mae pobl wedi bod yn galw fi Rio the Piano Man Chung a dwi'n hoffi enw llawer. Pencampwriaeth Ewrop fis nesa a sgiliau snwcer Rio yn mynd o nerth i nerth. Cofiwch yr enw.